tiene de liberación. Con el pastor Daniel Los Santos. Y ahora vivo está, y ahora vivo está. Y ahora vivo está, y ahora vivo está. Con poder y gloria me levantará. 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 Y ahora vivo, y ahora vivo, y ahora vivo está, y ahora vivo, y ahora vivo está. Con poder y gloria me levantará. Con poder y gloria me levantará. Con poder y gloria me levantará. Con poder y gloria. Con poder y gloria. Con poder y gloria. Con poder y gloria. Con poder. Ay, con poder. Ay, con poder. Ay, con poder. Ay, con poder y gloria. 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 Sienta gente aquí como Daniel. Que el rey Darío Bahía ve si está vivo, si subió lo libertó. Porque cuando usted da una palabra hay que ver si usted lo dijo de verdad. O cuando usted en el pozo de los leones, si usted va a seguir adorando a su creador. Hay gente que son testigos del poder de Dios. Ay, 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 ay. Parece que Dios quería aumentarle la fe a alguien en aquel entonces. Y a través de ti es que la fe de alguien va a ser aumentada. Mira cómo asistir. Cuando aquellos muchachos estaban en el horno de fuego, parece que el Señor quería que Nabucodonosor se convirtiera. Parece que el Señor quería que Babilonia entendiera que hay poder de Dios en la tierra. Hay cosas que te van a doler, hay situaciones que te van a doler, pero la va a aumentar la fe a alguien. Alguien va a ir a preguntar, ¿tu Dios te libró? Dígame, Daniel, ¿está con vida todavía? Y tú vas a responder, sí, mi Dios me ha librado. Alma mía, adora a Dios. Alguien tiene fe todavía, sabe que Dios lo va a librar de lo que está pasando. Esos tres jóvenes no sabían. Lo metieron en la candela y le aumentaron el horno 7 veces. Pero a través de eso Dios lo va a exaltar. A través de eso Dios se va a glorificar. Eran 3, pero yo veo uno semejante al Hijo de los dioses. Parece que Nabucodonosor va a tener que ser cristiano. Cuando él mismo entienda que los dioses a quien él le sirve no tienen poder. Dáselo con vida si es para el Señor. Lucas pasanda. Tuya la gloria y toda la obra, Dios de gloria. Abashaya. Santo, santo, a su nombre, a su nombre. ¿Cuántos saben que con poder y gloria Dios nos va a levantar? La persona que prosigue.